Sakantikon ia A·chikko koborona rimchaksoa. Da·alni koborrangko parakatna skangba koborni katta bichongrangko parakatchengna. Dr. Mitab Chandi A Sangma, Gambegre by-election-o 4594 vote-rangchi chea. Chelchakgipa dolrangko sojing ong·enggipa Manipur a·dokona watatapa. Dr. Mukul Sangma, Gambegre by-election-o chejanina gisiko duk ong·a gnang Gambegre constituency-ni manderangko mitelata. Joljol chu·gimikgipa koborrangko parakatna. Gambegre by-election-o skotong minister Pa Conrad K Sangmana jikgipa aro National People's Party, NPP-ni Dr. Mitab Chandi A Sangma baksa susagiparangoni Trinamool Congress, TMC-ni Sadhiarani M Sangmako 4594 vote-rangchi bate amataha. Ia susanio NPP dolni Dr. Mitab Chandi A Sangma election-o skang bachangna susaniko dakenchimoba chu·gimik 12,678 vote-rangko man·aha. TMC dol gittamgipa changna Gambegreo susaniko dakenchimoba chu·gimik 1084 vote-rangko man·e gnigipa ong·aha. Badanggimin bilsirango Gambegre constituency-ko Congress dol dilgenchimoba ia election-o Congress-ni Jingjang M Marak 7695 vote-rangko man·e gittamgipa biaposan man·skaha. Apsan daken Bharatiya Janata Party, BJP-ni Bernard N Marak ia susanio 1000 vote donaba sokdona man·ta man·jaha. Ia by-election-o cheanian skotong minister Pa Conrad K Sangmana politics-ni a·bao changsatai cheani rasongko ra·baha. Ia by-election-ko Congress-ni MLA ong·e dongenggipa Saleng Sangmani Turani MP seat-ko cheangani ja·mano ong·atna nangao ga·akaha. Aganna candidate dake ong·gen. Da·o ia by-poll election-de ian batanggimin bilsio an·ching Salengni ja·chongo da·o ian susongani ong·enga. Madam Chandiko uan Gambegre constituency-ni area-ni manderangna namen dakchakbean ong·gen ine ka·dongsoenga. Bini da·o cheanide uasan ong·aigen angni aganade. Da·o madamko grongode chinga je nanganirangko chinga madamko agangen aro sing·gen. Nemna bini miksonganirangkoba chinga je songrango nokrango bini ka·nanggipako chinga janapgen. Bia maimai dakgiparangko bia agangen mo. Angade kusi ong·a. Maina inoba chade, da·o Madam Mitab Chandinan chinga election-ko rike kam ka·a. Aro chingni songni manderangkoba aro songsulni manderangkoba namen chinga ku·monga. Maina chinga batanggimin salo bang·a neng·nikanirangko man·a. Chingni songo noko chinga chu·onga gita develop-rangko man·ja. Aro skango chingni bilsi 20-na MLA ong·genchim ong·oba, uaba an·tangni man·a gita dakangan, biaba ruling ong·jaimonba, chu·onga gita chingna public-rangna dakangna man·ja. Chinga ka·donga, maina inoba da·o ruling ong·a, maina bilsi 3-o dingtanganiko ra·batelgen ine chanchia, maina inoba da·o ruling ong·ani gimin, aro Chief Minister-ni jikgipa, chingna, chingni area-na Gambegre constituency-na dakchakaniko man·gen ine chinga ka·donga. Da·ode miksongani manderangni by-election ong·a mo. By-election ong·ani gisepoide da·ode manderang bilongen an·tangtangni area-na develop-ko nangengani gimin. Aro da·oni gita kaketko aganode NPP da·o an·chingni Chief Minister-ni jikgipa Mitab Chandi A Sangma. Ua bilongen mandena jatna ka·sagipa ong·a. Uni gimin dingtangmancha una manderang ua ka·saani gimin binaba ua chinga gimikan ka·saskaha. Mija skang ong·anggipa Saleng A Sangma mo. Bia adita bilsirangna term-rangna MLA-ko man·angaha. Indakenchim ong·genchimoba bia beben ruling-o donggenchimode kam ka·na man·genchim. Indiba bia ruling-o dongja. Uni gimin opposition party-de pangnan bilgrianiko man·aia. Uni gimin da·ode ruling party-ra dingtangmancha develop-ko ka·na miksonge ja·ku de·ahani gimin aro ku·chakahani gimin manderang bilongen gisik nange NPP-na aro ja·ku de·an baksana punaha. Aro bia mijamchi iangpa Changrongo develop ka·naba dongachim, indiba da·sio agangimin gita mo ruling party ong·jaimina biaba bilgrianiko man·e, iandigen da·ode ga·akanirangko man·a. Chinga da·o dipete Gambegre block-o kam ka·anio ia Madam Chandini re·baanichi. Maina inoba gipin MLA-rangde nike re·bana skangde develop-ko on·ja. Indiba da·o ian pakde ruling-o ong·a baksana Madam Chandide develop-ko ra·barangna ka·dongsoa. Maina inoba a·bachengonin MLA ong·gijan bia develop-ko daka ong·ode, maikai da·o MLA ong·ahaode bia dakjawa, dakchongmotgen. Chinga gisik ka·tong gimikchin ra·chakna ama. Angaba Gambegre Women's Wing-ni advisor ong·a, bilongen anga da·o bini man·ani gimin kusi ong·a. Aro bang·akon bia da·o ra·bagen, maina da·o wa·miting somoion bang·a develop-rangko ka·manaha, ka·aha, uni segipaba, uni gimin da·o bia chinga MLA gri bilsi 20-noba gualani dongjajok, krasong·e donga, da·ode bang·ako ra·bagen madam ine chanchie angade kusi ong·a. Maina chinga ma·giparang ong·emingna, bia an·tangba ma·gipa ong·eming chingni neng·nikanirangko bia knachakgen, aro chinga janapgen, aro da·o bini man·baanina chinga namen kusi ong·a. Result-ko nikede bilongen namaha, aro ian angni cheani ong·ja, indiba manderangni cheani ong·aha, aro manderang development-ko chanchipunaha. Anga chanchia ian nambatgipa Gambegre area-ni manderangni chanchiani ong·a. Uni gimin chinga man·a dipat kamrangko ka·na jotton ka·gen, aro da·alo ang baksa Chief Minister donga, minister-rang donga, bisong gimikni support-ko man·e, chinga Gambegrena dingtanganiko ra·bana man·chongmotgen ine agana ska. Da·alo angni dingtang napanide, anga saksa me·chik ong·e, saksa housewife ong·e, noko homemaker ong·e, segipana dakchakgipa ong·e, da·alo ia opportunity-ko man·aha. Dake ong·genchim ong·oba ango background donga poraianimo. So, uarangko gimikko chanchiede angni ia da·alo re·mikkanganichi gipin me·chikrangba encourage ong·na nanga. Aro politics-ode bilongen me·chikrangni participation komia. Uarangko chanede, gipin me·chikrangnaba angni da·alo ia chakatanichi encouragement ong·na nangchongmota. Union Ministry of Home Affairs Central Force-ni dol 90 sipairangko Manipur a·dokona watatpaha ine Chief Security Advisor Kuldeep Singh Sukrobar salo parakataha. Batanggimin bilsini May jaoni Manipuro so·so jengjeng ong·na a·bachengaha aro ua somoini adita bobil dolrangni ra·srukanggipa bol 3000 silsidarirangko chilchaksoenggipa dolrang rim·na man·aha ineba ua aganaha. Ia a·doko songdongenggipa manderangni janggirangko aro gamjinrangko chel·chakna ku·rachakan baksa cha·uanga man·gipa silsidarirangko aro guli barutrangko am·sandiangkugen ineba ua janapataha. Dingtang dingtang dolrangni officer-rang, jekai Army, Assam Rifles, BSF, CRPF, SSB, ITBP aro Manipur Police dolrangni officer-rang tom·e chanchirimaniko dakangaha aro dingtang dingtang Standard Operating Procedure, SOP-ko ra·katna tik ka·angaha. Unbaksana National Investigation Agency, NIA, uamangna pakwatgipa case-rangko sandina a·bachengataha ineba Singh uiatangjolaha. Dr. Mukul M Sangma Gambegre by-election sejanina gisik ku·duk ong·a gnang Gambegre constituency-ni manderangko mitelata. Gambegre by-election-ni TMC candidate Ma Sadirani M Sangma, pilak angni ka·rimska ripengrang aro constituency-ni songadam nokadamo donge bimchipe dolna kam ka·gipa aro chakpagipa ripeng bajurang aro chadamberangko neng·skime ku·monggrike kam ka·anina gisik ka·tong gimikchi mitela. An·ching ku·mongaha, sengaha aro result-ko da·al man·aha. An·ching sejaoba cheaha. Remember, there is victory in defeat. An·chingde pap aro siako amgiparang ong·a. Maina jokatgipa Jisuo an·ching bebe ra·giparang chegipa ong·aha. Aro pilak Isolni skao ong·aha. Uni gimin an·chingni gisikrang on·tisaba dimeljachina. Ia election-ko cheanggipa maidake cheangaha an·ching sakantian uia. Gital seokako man·gipa MLA gitalnaba congratulation. An·chingni ku·monganirang bilakbatchina aro ja·dil su·china. Jatna aro a·songna kakket ong·e dangdike on·a apsan aro rakbate ja·ku de·angna. Isol Jehoba sakantiko uni grangni ning·o ganggope rakkiangkuchina ine Dr. Mukul M Sangma gisik ku·duk ong·a gnang uni Facebook page-o jinmana parakataha. Iarangsan koborrangde nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon mitela.